Tervist! Oleme kogunud siia Sportland Prodisi Elva Discgolfi parki. Minu nimi on Martin Loim, olen Prodisi Ambassador tiim liige. Ja teeme Margitiga siukse video, et alistame selle Elva raja lõplikult ära. Ma üritan vähemalt paar šänkiga vahepeale ja vaatame, mis saab. Head vaatamist! Alustame siis rada 1, 198 meetrit. Terve vasak pool on kuni korvini välja on OB. Ainuke asja, mis raja peal teha ei tohi, on OBS visata. Kui paremale poole võpsi satud, sealt on veel neli mängitav. Vältid OB-d. Esimene vise võiks olla 110-120 meetrit sinna kurvi peale. Ja siis võiks juba see pöördi mängitav olla. Ise alustan seda rada. Kangi on poolselt E3. Vaatame, mis saab. Selline ideaalne vise tundub praegu. Väga hea. Pirko peaks olemas olema. Nii, tuli enam-vähem vise otse korvile. Ma arvan, et ma lähenen siukene külg tuule. Ma arvan, et võtan A4 ja panen tagant käega korvi alla. Ma arvan, et ta on kuskil seal 8 meetri peal. Peaks olemas olema. Nii, puttimiseks kasutan Soft PA3. Uued putterid, väga mõnusud käes. Ütleme, et ketid imavad palju paremini selle sisse, kui on pehme putter. Soovitan. Ja mis siin on? Tuleb lihtsalt ära vajutada. Ai! Võiks öelda, et tuul oli, aga tegelikult ei ole ju midagi. Nii, siin esimesel ajal need neljased võetakse. Võibolla ei saanud ühtegi viset sooja ka jälle tehtud, et võibolla selle tagasi. Aga mis ma siin ikka vabandan? Ise olen halb. Nii, rada 2, 135 meetrit. Korv on seal all. Siit otsa vaadates mändide vahelt. Mina mängin tänalt käega, haiseriga, paremalt poolt mändide pealt, vajub vasakul ära. Täna on tuul ka selline soodne, et võib julgelt paremal visata, tuul kannab korvi alla. Lähen sama T3-ga. Oi, see läheb küll allasti nüüd. Liiga kõrge. Selline 12 meetrit. Natuke liiga kõrge vise oli. Aga tulemus oli tegelikult üsna okei. Ketas maandus kuski siin 9 veel. Võibolla on siuke 10, pigem 9. Proovime parandada seda, millega eksisime esimesel rajal. Paneme kõrgemale. Ja sai parandatud. Eks arvutamine teeb meistriks. Ühe korra eksid, mõtled, mis valesti tegid, parandad ja kui toimib, siis teed järgi korda uuesti niimoodi. Nii, rada 3. Par 3, 105 meetrit. OB, ümber korvi. Ütleme, korvi taga on ta kindlasti mingisugune 15, pigem 20 peal. Pigem 20 peal. Kui eeskäega visata, natuke üle keerata, siis suure tõenäolisega ketas maand poob ees. Sellepärast, et ma seda teeks, võtan ma kõige kangema kette kotis, Cloud E1, ja viskan kõrgele haiseriga eeskäega ja loodetavasti maandub see kuskil ringi ääres. Tuleb lihtsalt lihtne putt ära panna ja pirk olemas. Jäi natuke ringist välja poole, aga võib isegi mõelda, et äkki pirk olema selle.
Nii, esapilgul tundus, et ketas maandus ringist väljas, aga tegelikkuses jälle kaheksa, pigem kaheksa. Ma arvan, et sukkane harkputt on siin kohane. Tuleb lihtsalt jälle kõrgele panna ja mitte ära rauda. Oi, kui kõrgele. See sai palju. Ei ole hullu. Tõstan barri sisse ja näeme edasi. Ei tasu pead nurgu lasta kohe. Ringi sest putti mööda paned. Nii. Olemas. Seis peaks olema vist. Äkki miinus üks. Jah. Teise reaalse pirku võetud. Üks alla. Pole kõige hullem. Aga Mart läheb paremaks. Nii. Rada neli. Par neli. 203 meetrit. OB vasakul paremal. Noh, pigem ei jõua siin OB-sse, kui väga näppu kinni kätas ei jää või vara ära ei lähe. Noh, siukene mäng on siin selline tagantke haiser vise selle posti risti kõrguselt. Julgelt tugev vise kange kettaga peaks jõudma sinna lähenemiseni, et oleks 80 meetrit, 70 meetrit lähenemist. Ja siis peaks pirk olemas olema. Ma arvan, et see on Ello üks lihtsamaid radu. Aga alati ei tule see välja. Avan siin jälle Glow T1-ga, et ei läheks OB-sse pikaks. Kõrge aiser ja peaks olemas olema. Natuke laialt, aga vast ei lähe OB-sse. Vist ei läinud, joppas. Ketas maandus kindlalt seifis, OB-st 2,5 meetrit. Korvinen minna 75 meetrit, ma arvan. Ja ei tagant käega minna ei saa, tuleb läheneda ees käega ja ees käe viske jaoks võtan ma 750 A3 kindla tugeva lõpuga. Isegi kui kogemata natuke peale tõmman, ei juhtu mitte midagi, sest on üsna kange ketas. Lähen suhteliselt laialt, loodan natuke skipi peale ja loodan, et jõuan ringi sisse. Nii, natuke liiga palju skippi tuli, vast jäi ringi sisse. Saab pirka jätta küll. Tundub, et täna saab normaalselt putti harjutada. Kõik visked ja lähenemised on 8 meetri peal, 9 meetri peal. Nagu kui seegi. Aga ma peaksin juba teadma, mis tegema peab. Nii, kobistasin sisse kuidagi selle. Rada 5. Siin on nüüd uus T-kaart, mis on par 4. Rada mängib sellest korvist, mis on varasemalt olnud siin. Täna mängime ka seda, vana korvi. Sealt läheb paremale. Terve tee on OB vasakul kuni korvini välja. Selline 220 meetrit. Seda saab proovida Elva Challenge'il. Kindlasti tuli kohale. Aga täna mängime par 3. Ta peaks olema 110 meetrit. Läbi augu. Teda mängitakse siin tagant käega stabiilselt driveritega, ees käega siit vasakust august, mis on peidetud. Kui te siit vaatate tiialaga veel kõrvalt, siis siit tegelikult siit kõrgelt. Tule väikse võsa koha võt, saab ees käega minna, haiseriga. Aga mina seda ei tee. Mina siit viimasel ajal läbi ei ole saanud ei tagant käega, ees käega. Ma proovin seda rada odaga mängida. Nii, kukkus korvi juures maha ja rollis pikalt edasi. Nii et suure tõenäosusega ma lõpetasin OB-s, aga seda saame teada alles siis, kui me jõuame kette juurde. Nii, oda maandus kuskil siin 10 meetrit üle korvi, noh, rollis lõpuni ilmselt. Ja maandus see puu alla, kus on üsna keeruline nagu korvile läheneda, ma arvan. Pean mainima ka, et keegi on oma särgis ja unustanud, et kui ei taab, siis tulgu võtku ära. Ei tea, mis seal peal Coca-Cola tundub. Aga proovime selle putti sisse saada siit kuidagi võsa vahelt.
ei, täitsa mööda. Üsna keeruline koht. Tuleb see kolm ära võtta ja edasi minna. Mis seal ikka? Nii. Viis rada läbi. Kaks alla. Käib küll. Nii, rada 6. Ma arvan, see on Elva kõige populaarsem rada. Üks vähesed radu, kus saab niimoodi mõistlikult iiglit püüda. Kus on üsna reaalne kohal visata või ringi sisse. Raja pikkus on 70 meetrit, par 4. Aga siin on mõned takistused ees. Mängib kaasa ka kindlasti see tiik, mis siin on. Natukene hajutab mõtteid ja segab viskamist, aga terve see tiigi jala ja vasakpoolne äär on seal OB. No, ma üritan üle selle võsa visata siit keskelt ja loodetavasti ketas läheb üle ja jõuab sinna kuskile ringi äärde. Võtan kasutusele üsna vana T1. Sellega mängis kunagi Kristin Tatar. Vaadad, see on Kristini koodid on peal, sest ta lendab päris kaugele. Ja vaatame, mis saab. Vast läheb kohale. Tuulepois. Teine kord, kui lähed tiiala peale, oled kätte kätte, oled arvestanud ilmaga, et tuult ei ole. Ja järsku viske ajal hakkab tuul tulema, siis sul on alati 30 sekundit. Mõtle selle peale. Teine kord läheb vaja. Ai, jah. Tuul mõjutaski piisavalt, et ketas ei läinudki lendu, aga safe peaks küll olema. Ketas maandus juhust safe'is. Korvin on 60 meetrit, väike A3 põks. Pigem on laiemalt, et mitte oksesse kinni jääda. Saab veel puutada kuskilt. Ja loodame, et saab Pirko jätta. Saab kolm alla, siis oleks juba viisakam tulemuse. Saab öelda, et pooled rajad Pirkod siia maani. See läheb pikale. Läkski. Aga noh, täna on puti päev. Täna saab putida. Nii, 7 meetrit. Kõige lihtsam put siia maani, ma arvan. Tuleb ära panna. Ei, täitsa äsaks. Nii, vist rohkem aega võtma mul on. 4 on ka number. Kuigi see rada on pigem selline, et must be birdie. Elva meed on muidugi kõvasti vaeva näinud siin võsa puhastamisega. Ehitanud siia ilusa lipukese. Ja au ja kiitus Elva Discgolfi klubile. 7. rada. 2 alla. Seda rada on muudetud. Üsna palju selles mõttes, et eelnevalt oli tiiala, oli 20 meetrit eespool. Praegu tundub, et sealt oleks ikka ülilevo visata. Nüüd on üsna keeruline. Tihti peale tuleb selle ototoron käima lükata ja vaadata, kas läheb läbi või lähe. Nagu täna. No üritame läbi saada, vaatame, kas saame. Raja pikkus on 106 meetrit. Ees käega T3. See on nüüd lahjem T3. Üles mäge võiks nagu ilusti püsima jääda. Läks ilusti üle, aga tuleb ikka tagasi kiirelt. No, korvega tasa, võibolla isegi liiga palju paremale. Sealt on üsna raske putida, seal on oksad on hästi madalal. Aga vaatame, äkki õnnestub. Nii, teine kord tean, et tuleb lihtsalt kõvem visata, et nendest oksest siit mööda saada. See on hea putida, vaba tee. Muidugi tahaks korvile veits lähemal olla. Aga mis siin on? 11-12 meetrit. Võiks nagu hakkama saada. Läheb. Läks. See on tegelikult Elva üks raskemaid radu meetriks järgi. Aga kui sul on hea eeskäsi, siis ei ole see Pirko üldsegi võimatu. Nii, rada 8. 7-3 alla. Läheb paremaks. See on nüüd üks radadest, mida on kõvasti täiendatud. Ma arvan, et teise viske ajal saame näha, mis on tehtud. 176 meetrit pikk, par 4.
esimene vise. Noh, selline stabiilse kett, aga võimalik kaugele. Siit peaks olema lähenemine üsna lihtne. See kisub ilmselt OBS-se, sest siin on OBS-id kõvasti koomale tõmmatud, aga loodan parimat. Kettas maandus OBS, 3 meetrit ma arvan. Meile tuli siit kuskilt ma arvan. OBS-id on julgelt koomale tõmmatud, pigem võtta lahjem ketast tiiala peal, las läheb üle ja tuleb tagasi. Kindlam, mina seda ei teinud. Korvi ees, mis on korvi asukohta muudetud. Tõstetud künka otsa, enne küngast on hazard. Päris keeruline, nii putil kui lähenemisel. Aga proovime selle hoopin edasi kätte saada ja edasi minna jälle. Mis parr ei ole halb tegelikult. Ja hazardis seda läheb. Ja läkski. Nii, viskisin nimelt hazardisse, et näidati, et hazardist ei ole väga keeruline sisse saada. No, vähemalt tundub esialgu nii, et tuleb poogi putt ja tuleb ära panna. Õnneks ei hakkanud rollima. Tavalist hakkab ja rollib uuesti hazardisse. Selle raja võlu. Täna ei olnud minu kord seda rada alistada. Nii, rada 9. 8. rada natukene ebanestus ja lullu. Siin on ka väike muudatus tehtud. Tagumist OB-d on toodud lähemale. Et ei mindaks nii julgelt peale. Ja minu arust oli see väga mõistlik. Ja esimese viskega, mina vaatan A3. Kõrge aiser kukub sinna täpselt fairway keskele, kraavi ette. Sealt peaks olema cirka 100 meetrit. Lähenemist ees käega ma olen. Vast tuleb välja. Ja natuke laialt, aga on ikkagi seal keskel ja saab läheneda ilusti. Korvin täpselt 100 meetrit. 100 meetrit okki on alati näha Elvar ajal. Need on märgistatud siniste tokkidena. Et nende järgi on hea orienteerudus siin. Ja tuleb visata ees käega lihtsalt võimalikult laialt aiseriga. Kukub vast korvi alla ja võtame pilkosid. Skippi ka. Natuke tuli, natuke rolli. Ja peaks olema seal 4 meetri peal. Nii, hoopis 2,5 meetri peal. Tagasi kaks alla. Nüüd hakkab minema. Nii, oleme jõudnud Elva vaieldamatult kõige raskema rajale. Par 4, 222 meetrit. Rada algab sellise tunneliga. Ma arvan, siit mõistlik on minna ees käega. Ees käisin täpsem üldjuhul. No ma arvan, et ta vajab mingi 110 ees kätt, et ilusti välja saada ja oleks võimalus pirko proovida. Aga kõige tähtsam on siit ilusti välja saada. Siis ei tule pogi, äkki. Ja õnnestuski. Ei, koks oli. Aga peaks ilusti väljas olema. Saab proovida. Nii. Enam vähem koht, siit on võimalik pilku proovida, mina olen kindlasti proovima. Enam ei ole midagi siin tagasi hoida. Tuleb selline madal vise, siit oks alt teha, haiseris. Loodame, et läheb. Peas vast puudu viskega. Ai! Liiga madal. No, 4 kätte. Ega siit pirkot vist ei ole mõtled proovida. Puid on üsna palju. Mõistlik on alla visata.
võtta neli, see reaal neli on väga hea. Ja edasi minna. Nii on. Just korv alla. Läks õnneks, see kord. Lihtne neli. Pole midagi hullu. Parem kui poogi. Läme edasi. Ja seis on jätkult kaks alla. Rada 11. Par 478 meetrit. Eesmärk on jällegi metsast välja saada. Kasutan selle jaoks A3. Sellega on näha Ello poiste lemmik puu. Üks väike leht puu seal. Kui sinna taha jääd, siis neli on päris hea. Tihti peale jääme sinna kinni. Aga eesmärk on kõrgelt haiser. Kukutada see ketas kuski sinna PR-veist natukene paremale. Võtta üks hea eeskäega läheneda. Proovime ära. Esialgu tundub üsna okei. Võibolla läks natuke pikale, aga sealt saab eeskäega ilusti kohale. Nagu tiial pealt tundus, siis ketas läks natukene pikale. Natukene liiga suur nurk on siin nüüd pööramiseks. Aga kõik on teostatav. No, natuke lühike. Oleks nüüd vurtsu juurde panna ja vähe julgem olla. Ei tohi kartama viskeid. Tuleb uskuda endasse. Nii, järgmine kord tuleb kõvasti juurde panna. Praegu on 16 meetrit korvini, 15. Pilko saamine on üsna raske, aga olen varemgi ära pannud selliseid. Aga mitte see kord. Nii. Järjekordne parr. Tegelikult hakkab nagu kõht täis saama nendest parridest juba. Tuleb hakata mängima. Keha on ka juba soojemaks saanud, nii et nüüd tuleb. Rada 12. Endiselt kaks alla. 129 meetrit, par 3. Korv on tõstetud. Meid on kõvasti vaeva näinud seal, ilusti kividest ehitanud selle. Üritan mängida haiseriga paremale võsa peale. Loodetavasti kukub ilusti sinna ringi äärde. Tihti peale tõmmatakse ketas üle, läheb paremale võpsi, võetakse lihtne OB4. Loodame, et täna seda ei juhtu. Ja võtame vahepeal mõne rohelise ka. Aga nägid, ikkagi juhtus. Aga ei toob esseneks. Ime kombel. Nii, läks õnneks see kord, ei jäänud võsasse kinni. Võsa all on OB, terves paremas ääres. Terve vasak äär on OB ja korvi taga on OB, umbes 10 meetri peal. See kord joppas. Pirkoga läheb jälle raskeks. Aga anname parima. Ei, ebaõnn. Nii. Õnn tuli tagasi. Ketasin äppu kinni, õnneks korv püüdis. Hea korv. Rada 13. 208 meetrit, par 4. See on üks mõnusamad radu. Saab vaadata oma viske pikkust, märgid on maas. Ma arvan, et sealt kuskilt 125 pealt on tiialaga tasa, et kui üle selle viskad, siis võid juurde liita julgelt. Siin on kõige tähtsam see, et ära viska OB-sse. Vasaku pool on OB. Ja siis on see rada üsna lihtne. Nii. Jah, väga hea. Maailma õnn. Võps lõi välja kätte tagasi. Väga hea.
Nii, õnneks oksad peatasid kette kinni, langes siin kuskil 120 peal maha. Noh, korvin selline 80 natuke peale. Ma kasutan selle iske jaoks A4. Hoiab ennast pikalt sirget, lõpp on tugevalt tagasi. Ma arvan, haiseriga paremalt peaks minema korve alla. Kunagi ei tea. Ma arvan, see oli üsna hea vise. Ma arvan, tänase päeva parim vise. Tuleb palju, et ma ei valetanud teile. Oligi hea vise. Ja sain putiga sisse. Nii, Elva Topsi rada. Rada nr. 14. Saarekas 78 meetrit par 3. Saar on ümbritsetud palkidega. Ühesõnaga õnne peale ja skipi peale ei saa minna. Tuleb otse saarele visata. Saare tagant tiik. Mängib oma jagu rolli siin. Aga tegelikult on lihtne rada. Tuleb lihtsalt A4 võtta ja Aiseri kallu visata. Läkski saarele. Nii, 6 meetri peal. Ja siin ei ole midagi. Tuleb pirko võtta ja edasi minna. Opsi! Korras. Nii, rada 15. Peaks olema seis praegu 4 alla. Seda 28 meetrit rada. 90 kraadi keerab 120 meetri pärast paremale. Sinna saada. Mina mängin tagant käega, viskan sinna võsa peale. Väikse, no flätis väikse annukaga. Ta kannab sinna augu ette ennast. Ilmselt õige ja aus viis oleks ees käega visata sinna, aga kes see tahab lõhkuda ennast? Viskan tagant käega. See peaks olema ideaalne. Või siis natuke liiga pikk. Pigem natukene liiga pikk. Lullu. No, natukene läks pikaks. Siin on mõned puud ees, mõned oksad. Tahaks olla 10 meetrit seal pool. Oleks ülilihte lähenemine. Aga me saame vast siit ka hakkama. Võtan A4, viskan ees käega. Natukene tõmban peale, et üle läheks. Vasakul pool väga joosta midagi. Vaatame, kus välja tuleb. Mitte kõige paremini. Ära mine võpsi. Ei kuulanud sõna. 12 meetri putti. Võsa. Pea 3. Ei läinud korvi. Eba vinn. Lihtne parr jälle. Sa peab lõpida sellega, mis antakse. Või ise võtad. Nii, vähesed Elva eripärasid. Tunnelid, metsad, puud. Par 3, 80 meetrit, rada 16. Seis on ikka 4 alla. Kasutan siin sisse mängitud 200 pea 3. Viskan Aiseriga vasakul pool natukene, küll ta jääb üle. Võib-olla tuleb peidike tagasi, võib-olla ei tule. Pole hullu. Ja vaatame, kas saame mõnest puust mööda. See on üsna okei vise. Läks juhusti korrist mööda. Sinna kuskile 10 peale, ma arvan. Ja võiks olla täitsa sellukene pöördi proov, pöördi võimalus. Sprohk mulle ei anta, aga täna. Nii, paistab 10 meetri peal umbes kõrgendud korv, teeb asja natuke raskemaks. Allarauda panna ei tohi, ilmselt rollib siia tagasi. Aga tuleb panna julgelt ja mitte karta. Olemas. Nii.
Levo. Rada 17. 209 meetrit, par 4. Jällegi Elval kohane, tiiala metsas, taga lagendik. Tuleb lihtsalt esimese viskega ilusti lagendikule saada. Mina viskan eest käega, kindlalt välja saada. Üritan sinna kuskile 110 peale visata. Ja siis pärast viskan lihtsalt üle selle võsa ja vaatame, äkki saab parema kui parri. Äkki. Läheb lähemalt sorti T3. Üritan seekord natuke peale keerata. Läheks kaugemale. Endal lihtsam pärast. Õnnestus. Ja tuli päris aus ise. Ise on rahul. Nagu algus räägitud, paremale saada Aiseri tagant käi Aiseriga üle võsa. Kaustan Glow T1. Ketas peab, selle viske puhul peab ketas terve tee Aiseris minema. Kui ta läheb natukenegi sirgemaks, sureb ketas ära. Terve tee Aiseris, siis ta jõuab kohale sinna. Ebaõnnestunud vise. Õnneks ei leinud väga sügavale metsa. Saame parri kätte. Tuleb tunnistada, et maailma õnne oli jälle minu poolel. Peale viset tundus, et ketas maandus väga sügavale metsa. Tegelikult võiks öelda, et puuti peal. Ei, natuke vähe purtsu. Ei õpi oma vigadeks. Nii, niisugune 4-5 meetrit. Ja sees. Kui võiks 5 meetri putt olla? Ja lihtne. Aga teeme natuke juttu ka. Räägi, kuidas sinu tee oli discgolfini. Kuidas see tuli? Üsna lihtne oli selles, et Silver Koni ja Tõnis Ajad võtsid mul kratis kinni ja vedasid mind Annikuri discgolfi parki. Andsin mulle kaks ketast alguses, ma praegu ei ütle, mis ketad olid. Ja minu esimesed ringid möödusid Annikurus ilmselt. Ja ma arvan, et kolmas kord, kui Annikurus mängimas käisin, sain oma esimese olari. Ja peale toda sain endale esimesed ketad. Nendeks oli Aviar Champion. Ja äkki oli G-Star Boss, täpselt ei mäleta enam, pigem oli. Ja nendega mängisin pärast tükk aega, siis kogusin kettaid ja nii ta tuli. Nii ketaste vastu tekis huvi kui ka mängu vastu, et pigem rohkem mängu vastu. Et kuna võrkpalli taustaga, et siis oli päris lihtne neid viskeid teha, et järjest paremaks läks kiiremini. Ja nii ta tuli. Kas sul on ketaste kollektsioon kodus? Mul on riiul veel ainult üks ketas. See on 300 plastikust A2, millel on läikiv matu stamp. Selle üle ma olen väga uhke. Sain sünnipäevaks just hiljuti ja aitäh kõigile asjaosalistele, kes selle ketta minu nii toimetsid. Räägi oma võistlustaustast. Mis on parimad tulemused? Ma arvan, et siia on minu parim tulemus Eesti meistrivõistlustel. Seal on ma arvan 12. Koht. Ei ole siia meil suutnud paremaks saada. Vast hea aasta muutub. Äkki on 3 PDK võitu. Esimene nendest oli Kohila Lallemand parkis, mille üle ma ise olin üllatunud, ma võitsin selle. Ja üks võistus on olnud siin Elvas. Mingisugune täpselt mäletamisvõistus oli muidugi. Ja ega mul rohkem mingi tegelikult saavutus ei olegi. Aga võibolla, millised on su lemmikrajad Eestis? No kindla peale mängin siin Elvas. Elva mäetaguse. Head lammutamisrajad. Ei pea puude vahel nikerdama. Aga samas meeldib ka alutaguse väga-väga. Naudin väga kõrvemad. Uus lemmik on Järvakandi. Aga iga kell mängiksin ma arvan, et Elvas. Kõige lähemal, kõige mõnusam. Alati hooldatud, alati korras.
prügivedele. Super rada. Mis su eesmärgid on? Mis on mingi kindel võistlus, kuhu sa tahaksid minna või mis tulevik võiks tuua? Eesmärgid? No, enne 40 aastaks saamist tahaks kuskil sinna Eesti meistrivõistluste top 3 saada muidugi. Aga no, endast peab uskuma. Küll saab. Ja... Välismaa suunas ei ole mõelnud. Välismaal Lätis Leedus on käinud, aga no, see ei ole nii väga välismaa. Tahaks Soome võistlusele minna kunagi. Nogi ei ole mängima. Äkki tuleb kunagi Konopiste tagasi. Sinna tahaks minna. Ja kunagi tahaks ka USA-sse minna, ilmselt. Kui paremaks saan. Kunagi. Edu sulle! Aitäh! Nii, Elu viimane rada. Rada 18. Par 300 meetrit, 107 meetrit. Lihtsam on ees käega mängida siin, mulle tundub. Mulle enda vähemalt tundub. Aga saab ka tagant käega ilusti ja proovime selle ringi väärikalt lõpetada. No, üsna hea, üsna hea. Isegi õnnestus see rada. Vaatasin küll, et keerasin natuke liiga palju peale kettele, aga jõudis siit puude vahelt tagasi nikerada ennast. Ja ma andus see kuskil 5-6 meetri peal. Nii et... Jaa, õnnestus, õnnestus. Tulge Elvasse mängima. See on ülimõnus mängida siin. See on lihtsalt nii hästi hooldatud rada. Tegelikult ka. Ja poisid näevad vaeva. Tulge hinnake seda. Ärge visake prügimaa. Ärge visake. Ja jälgige Margiti kanalit. Like and subscribe. Räägi oma tulemustest ka. Mängisin vist nüüd 6 alla. No pigem ei ole rahul. Tavaline siin on ikkagi alates 8. Siis ma olen juba enam rahul. Aga täna oli sukkane, tegelikult ilm oli kuld, ilm on tõesti üli hea, tuult väga ei olnud. Puti vead, üks täiksed, meeter mööda siia sinna, see on tavaline. Aga... No sa tulid otse töölt, ei teinud sooja ka. Ja... No ma väga ei teegi, sellepärast need vigastused tulevad. Teed ehk sooja, oske endale see kummilint, venitke toda, kui visata ei saa, kui iljaks jäeta tii alavele. Tulegi saab lihased ilusti tugevaks. Nii et... Mina näen kohe poodi, ostan selle lindi. Ütle veel, mis su Elvaraja rekord on? Elvaraja rekord oli siis, kui need 70-10 rada olid veel tavalises kohas lühemad. Siis oli 12 alla. Praegune on 10 alla. Et näen okei tulemust. Väga hea. Aitäh! Aitäh!